Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mwa njira ina ndikhoza kunena kuti tili kufupi kwambiri kulowa m'mimba mwa Satana. Tili kufupi kuloweratu m'mimba mwa chirombo. Chifupifupi kuti dziko lapansi silikhalanso kunja kwa mimba ya Satanayi, koma likhala mkati mwa mimba ya Satana. Chifukwa utsogoleri wonse aloza pa khomo lowera m'mimbamo, kuyambira mautsogoleri aku dziko lapansi andale, maufumu. Choopsa kwambiri ndi mitu ya zipembedzo imene yalozanso pa khomo lomwelo. Tili kufupi kuloweratu m'mimba mwa Satana, ndipo tikhala tili mkati. Malingana ndi ulosi wochokera ku Baibulo umene ukufotokoza za masiku otsiriza, amanena kuti Satana adzayesa kunyenga ngati nkotheka ndi osankhidwa omwe. Kampeni yayikulu ya nthawi imene tili ino ndikuti Satana akudziwa za gulu losankhidwa, akudziwa za mpingo osankhidwa, akudziwa za okhulupirira amuna ndi akazi, ang'ono ndi akulu osankhidwa. Mosakayika konse, gulu la pa Chivumbulutso chapter 21 chapter 20 limene likuonekera kuyambira pa verse number 11 pa mpando wachifumu wakuweruza, litasonkhana litachoka kuperekedwa kuchoka ku madera olekanalekana amene adzaperekedwe ndi kukasonkhana pa mpando wachifumu. M'buku limenelo la moyo limene likutsegulidwa mu chapter 21, Lucifera waonamo gulu lina losankhidwa kuchoka m'magulu a anthu okhala m'dziko lapansi, mitundu ya anthu okhala m'dziko lapansi. Gulu loyamba limene waliona losankhidwa ndi la anthu okhulupirira Mulungu amene anatuluka ndi kukana kuchita chiyanjano ndi akazi a dziko lapansi achisembwere, akazi kuyimira migwirizano yolekanalekana m'maukwati, ma spiritual marriage, akazi kuyimira migwirizano ma political marriage, kuyimira ma business marriage achikunja odetsa dziko lapansi, migwirizano yosayanjana ndi chifuniro cha Mulungu. Amene anapatuka akuwaona, amene anatuluka muzonyasa za dziko lapansi akuwaona. Choncho wasendeza pafupi mimba ya Satana, makamaka mimba ya chirombo, kuti ambiri akalowe m'menemo. Sitili kutali ndi mimba ya Satana ndi mimba ya chirombo kuti tilowemo. Zomvetsa chisoni ndi mitu ya utsogoleri yambiri imene kuloza nawo m'mimba ya Satanamo, ndipo ina mwa mitu ya utsogoleri iyi yalowa kale m'mimbayi. Chomvetsa chisoni ndi chakuti anthu timalondola mausogoleriwa, timakhala kumbuyo kwa zisogoleriwa, timakhala kumbuyo kwa mafaundalawa. Pamene atsogoleriwa akulowa m'mimba mwa chirombo, zachiziwikire otsatira akulondola bowo lomwelo, dziko mosogozedwa ndi chirombo chimenechi chimezadi chilikwira ochuluka a dziko lapansi. Komatu kumeneku kudzakhala kutha kwa chiyembekezo chakupulumuka, kudzakhalanso kutha kwa chiyembekezo chakukhalanso ndi moyo wina. Nacho chisomo chidzakhala chikupita kwakutha, chifukwa
m'mimba mwa chirombomu zinthu zimene mulungu sadayikemo ndi chisomo. Zinthu zimene m'mimba ya chinjokayi mulungu sadaziyikemo ndipo zimene sizipezekamo ndi chipulumutso. Akalowa okhulupirira azipembezowa kukhala kuti kulibe kulapa kapena kuchita bwino. Oyipa akhala oyipa ndipo abwino akhala chibwinire. Izi zili choncho chifukwa mimba ya Satana ili kufupi kumeza. Chomvetsa chisoni nchakuti mitu ya mipingo yaloza komweko. Mitu ya mautsogoleri ili kufupi kulowa m'mimba mwa chirombomu. Iyi ikhala nkhani yosautsa kwambiri. Tinali ndi ulendo waukulu kwambiri umene ndinayenda pamodzi ndi ena mwa atsogoleri opembedza Satana. Ndimakumbukira kuti ndinayendapo ndi Richard Dawson. Richard Dawson anali munthu amene anali ndi nzeru komanso kuchipembedzo cha Satana mu nthawi yathu. Richard anali mnyamata ophunzira kwambiri. Pamene anali wophunzira kwambiri anaphunzira ntchito ya chitetezo investigation, ndipo ziwanda nazonso zinakanchita anoint ali ku Norway ku maphunziro a za polisi, maphunziro a za uCID. Iyeyi ngati detector wa chipembedzo cha Satana. Tinkayenda naye koma timadziwa kuti tikuyenda ndi detector amene akakhala pamalopo anali chowunika chogwiritsidwa ntchito ndi Satana. Atamaliza maphunziro ake anapita ku Toronto, ndipo ine ndali nawo pomwepo pamene anakadzozedwa ndi ziwanda ndi mphamvu yochoka kwa Satana. Iyeyi ngati detector, kaudindo kamene kamagwira ntchito motsutsana ndi chifuniro cha Mulungu m'dzina la uponseponse. Choncho Richard akamayenda wafika pamalo, inuyo mumadziwa kuti wabwerayi ndi detector, awunika, adziwa, aona, ndipo ayenera kukapereka ripoti. Udafika muyezo wakuti Richard amapezeka m'manyumba mwa anthu mwazizizi, kukubisalirani pansi pa bedi kapena kukhala pa tebulo lanu la kuchipinda, nkumakuyang'anirani, nkumakumverani zimene mukulankhula, nkumatepa mpaka kumakujambulani, nkumakatulusa zithunzi zimenezo m'mabwalo a milandu. Zikapezeka kuti zithunzi zanuzo zochita zanuzo zinapalamula kapena kuphwanya ena mwa malamulo a chipembedzo cha Satana. Richard anali ozama ku maphunziro a chipembedzo cha Satana okhuza kafukufuku, koma kuti akafikire muyezo wa zonse anapitanso sukulu za kafukufuku za dziko lapansi. Anakhalako ku Norway ku sukulu, anakhalako ku America ku sukulu, anakakhalako ku Germany. Pokamaliza anakamalizira ku Russia ku sukulu ya kafukufuku ya ku dziko lapansi ngati wa polisi wa chipembedzo cha Satana. Dzina lake tinkamutcha kuti Richard. Pa ulendo umenewu tidayenda naye limodzi pa zinthu zimene zidachitika mchaka chimenecho. Kunali anthu amene ankakhala nafe mchipembedzo cha Satanamu, koma anali okuba, osatsata ndondomeko za malamulo a bizinesi
kuchipembedzo cha satanako. Mundimvese, kugwiritsa ntchito mawu akuti anali anthu okuba kuli kuchipembedzo cha satana sikungamveke bwino, koma mumve kuti chifukwa chakuti kunali department ya chitetezo kunalinso malamulo, ndiye kuti ena mwakuphwanya malamulo akuchipembedzo cha satana ankakhuza kuba. Kuba kwake ndi kutenga katundu wa chipembedzo cha satana kumpititsa kumalo mosatsata malamulo. Chimene ndikufuna kulankhula lero masana ano, madzulo ano, mmawa uno, pakanthawi kano mu audio iyi ndi china mwa chinthu chimene mtima wanga umataya nacho mtima kwambiri ndikamakhala mdziko limene lapansi, nkuona mmene nthambi za umoyo, nthambi za health zikukhalira, ndi mmene anthu akudziko lapansi tazidalirira nthambi za umoyo ku dziko lonse lapansi. Tazidalira kuti ndi zimene zimakonzetsera moyo wa munthu kuti ukhalepo, zimene zimasamalira moyo wa munthu kuti ukhalepo. Nthambi za umoyo zasogolera ndi mbali imodzi ya moyo wa munthu mdziko lapansi. Choncho mu audio iyi ndimafuna nditalankhula kachinthu kena kamene kamakhala kundisowesa mtendere kwambiri mu gawo la zaumoyo, limene pafupi mipingo yonse ndi okhulupirira tonse ambiri mwa ife tili nawo mgawo la zaumoyo, ndipo timalidalira ngati nthambi yosamalira miyoyo ya anthu ambiri. Kuti munthu achire akadwala, timadalira nthambi ya umoyo. Kuti munthu tuyo wake ukhale wathanzi, timadalira nthambi ya umoyo. Kuti mzimayi akachire molongosoka, timadalira nthambi za umoyo. Ana athu kuti akule akatemera, anthomba ndi zina zotero, timadalira nthambi za umoyo. Koma muzolankhula zangazi lero kukuoneka kuti kuchipembedzo cha satana akutsegula khomo loti anthu ochuluka tsopano alowe adzaloweretu m'mimba mwa chirombo ku gawo la umoyo pogwiritsa ntchito ndondomeko ndi njira zokomera iwowo, koma zadala podetsa anthu amene amakhulupirira Mulungu sakhulupirira satana, koma amadalira mankhwala akudziko amene amapangidwa ndi makampani olekanalekana. Mwa njira imeneyo wakonzetsera kuti anthu alowe m'mimba mwa chirombo podzera pa khomo la umoyo. Chili ndi makomo olekanalekana chirombochi amene chatsegula kumapeto kuno kuti anthu ambiri alowe m'mimba mwa chirombo. Ulendo umene ndayenda ndili Chad kudali kafukufuku wa kubedwa kwa mapaudala amafupa a anthu, panali kubedwa kwa zinyama ngati njoka zikuluzikulu, anaconda ku Amazon forest, sato mu nkhalango zolekanalekana, black mamba mu nkhalango za Mozambiki, ndi njoka zina zimene zili most wanted ku dziko lapansi, zimene ndi business yayikulu kwambiri imene anthu amazigwira nkuzigulitsa koma modula kwambiri. Business imeneyi imayendanso limodzi ndi business ya ziwalo zimene anthu amatenga kwa anthu anzawo kukagulitsa. Kunja kuno kuli business
zimene chipembedzo cha Satana amaziyang'anira ndipo zili registered mabuku a chipembedzo cha Satana, ndipo zinthu zimenezozo zimakhala most wanted. Ndi Richard tinkapita kukafufuza kagulu ka anyamata ena amene anasowesa zipangizo zimene bungwe la chipembedzo cha Satana limazisonkhanitsa kuti zikagulitsidwe ku makampani opanga mankhwala. Chifukwa chake ndayambira ndi kuti pali khomo la zaumoyo limene latseguka, limene ambiri tilowereso m'mimba mwa chirombo, koma pokhala kuti ndi chinsinsi sibwino kuchisiyabe kukhala chinsinsicho, kuti ine amene ndili ndi chidziwiso cha nkhani imeneyi ndingakapezeke olephera kufotokozera. Baibulo limati ngati mulonda aona naleka osawomba lipenga, mwazi uzafunsidwa pa iye. Choncho ena mwa maumboniwa ndikudzichotsa ineyo pa mulandu osawomba lipenga ku dziko lapansi. Tili ndi ulendo umenewu ndi Richard tinkafufuza makosana folo amene anali ovuta kwambiri. Mu zaka za ma 1980 kunali munthu dzina lake ankamutcha kuti Richard Ramirez. Tsopano Richard Ramirez ndikumutchula pamene papayi si Richard Adam. Uyuyu ndi wina investigator wa polisi, koma uyu amatchedwa kuti Richard Ramirez. Panali mpani wa anyamata pafupi 5 amene ankatchedwa kuti ma outlandish satanist, mene munali otsogolera Anthony Levera. Mugulu limene lila Richard Ramirez munali Levera Ramirez. Muzimva pano tili ndi Richard Ramirez, tili ndi Anthony Levera, ndiye pali Levera Ramirez. Levera Ramirez anali nawonso limodzi ndi mkulu amene ankamutcha kuti Golgotha wa ku Norway, amene anapanga rekodi yobweretsa magazi 80 liters kuchokera ku chinyama kapena ku zinyama, koma zinyamazo osafa, nkungozichita drain magazi mpaka kukwanisa 80 liters ndi kuabweretsa. Golgotha anapanganso rekodi yobweretsa 10,000 liters ya magazi ku chipembedzo cha Satana, imene ankayipeza poigula ndi kusinthanisa mzipatala ndi malabu olekanalekana amene amatenganso magazi ku anthu. Makampani osaka magazi aja amatikira donation magazi. Uyu Golgotha adapita mmakampani mmenemu mzipatala za dziko lonse lapansi nkukachita katangale ochotsa magazi malumali, mmafiriji, mmawarehouse, mmene anthu akatenga magazi aja amasungiramo. Anapanga dilu imene Golgotha idamveka ndi kugwedeza dziko la Satana kuti munthu uyu ndi wa mtundu wanji, chifukwa anakwanisa kutenga magazi aziweto ndi kukasinthanisa mmalabu, iye nkumatenga awawa. Inali dilu imene inapangitsa kuti mzipatala monse mmene amapanga zokhuzana ndi blood donation anthu alemere. Ankaenda ndi thumba Golgotha kukagawa m'malo mmenemu. Uyu anali limodzi ndi mnyamata otchedwa Mike Wenka,
uyu anali wansembe wa nsembe za wana. Chikumveni chichewacho. Mike Wenka anali wansembe za wana. Koma kupatula pa ntchito imeneyi, ameneyi Mike Wenka nda amene ankagwira ntchito yoyendanso mamotchale, manda ndi malo ambiri kumene kumasungidwa ndi kutayidwa anthu akufa, kuti azikasinthanisa mitemboyo ndi zidole za pulastiki. Iyeyi azikatenga mafupa kuti azipezamo paudala imene ankayenda nayo, kuyipereka ku chipembedzo cha Satana, komanso kuyigulitsa ku makampani opanga mankhwala, ku unduna wa zaumoyo ku dziko lapansi. Nkhani imeneyi ndi yachinsinsi kwambiri, koma a World Health Organization ali ndi umboni okwanira bwino wa chinsinsichi, ndipo amabisa nawo chinsinsichi ku dziko lapansi. Amayenda ndi masikireti ofanana pa mfundo zofanana za makampani opanga mankhwala, zimene zimanena kuti gawo 8 section B ya act ya ma medicino mwakuti kakumbukira nkuwuzani. Act imeneyo imanena kuti kampani iliyonse imene imapanga nawo mankhwala amene anthu amamwa, asamapezeke munthu owulula kufotokozera zipangizo zimene amatenga kuti akapangire mankhwala. Kuti pakhale Panado amatenga chani ndi chani, ndiye amaletsa kuwulula zipangizozi. Mwachisanzo, mu Panado muli ma ingredients 5 amene amapanga Panado. Akhoza kukuwuzani ma ingredients awiri okha, chifukwa mwina ma ingredients amenewa akuchoka kuzakudya zimene anthu mumadya. Koma akangofika ku ingredient nambala 3 imene ikuchokera ku chipangizo chimene anthu simadya, act imeneyi imaletsa kuwulula zimenezo. Choncho achina Mike Wenka ankayenda utumiki wawo mamotchale, manda ndi kumalo ambiri kumene kukuchitika nkhondo, kumene kuli mitembo ya wamba. Amene Mike Wenka anakambira napo ndi maiko ngati Russia, Kosovo, kuno ku Somalia, Burundi, Rwanda, DRC, kuti mitembo ya asilikali ophedwa idzipita ndi maplastikiwa kumakomo kwawo kukayikidwa, koma munthu weniweni asamapite nawo. Ndipo dilu imeneyi inali yakuti ngakhale a Security Council, United Nations Security Council amakhalamo, mpaka atumiki ndi atsogoleri otsogolera United Nations Security Council amene ali ndi ufumu waukulu kwambiri pa UN, kutumiza asilikali kuthandiza maiko ku nkhondo kapena kuchita limodzi ndi zinthu zachitetezo zogwirizana ndi United Nations. Mike Wenka anali actor amene amapita mkatikati nkumakapanga dilu imeneyi kuti asonkhanise mapaudala ochoka ku mafupa a anthu, ayesese apeze maskeleton ngati nkotheka, ayende akafike. Amene wama outlandic satanist ndi watchula pamene papawa, ntchito zawo anayamba kumasira anyamata mmene amakula, mmene amakhalapo. Mwachisanzo, ine Richard Ramirez ndinampeza ku chipembedzo cha Satana, koma atakalamba kuti sangagwirenso ntchito iliyonse
ankangokhala kwawo kunali ku Norway. Wamwalira ine ntatuluka kale chipembedzo cha Satana ndamupeza okalamba mpaka ine natuluka. Anamwalira pa 16 September 2012. Ndikuti so inali nthawi yakuti ine ndangotuluka kumene chipembedzo cha Satana chaka chomwecho pamene amamwalira amene. Ndiye ntchito za anyamata amenewa achina Richard Ramirez, Revera Ramirez, Golgotha komanso Mike Wenka, kungotchulapo ochepa. Zinali ntchito zimene sizidachotsedwe maposti awo ku chipembedzo cha Satana. Kunalowa ena amene pakadali panopa akugwirabe ntchito imeneyi. Mukhale pamenepa kumvetsera kuti khomo la mimba ya chirombo latseguka ndipo ambiri alowa mkatimu ndipo akulowa. Koma pa khomo lina la mimba ya Satana, mimba ya chirombo mdziko lapansi, ndi khomo la World Health Organization, pamene achikhulupiriro tiyenera kutukula maso athu mokwanira bwino tsopano ndi kuyang'anisisa chifukwa cha nthenda zimene zikutivuta ku dziko lapansi, zimene solution yathu si mapemphero, solution yathu sikuyitana kwa Mulungu, solution yathu ndi kumwa mankhwala ku dziko lapansi kuti tipeze mtenderewo. Ndikuulula ulendo umene ndinayenda ndi Richard, that man investigator wa chipembedzo cha Satana, Richard, amene anali satanic detector. Ameneyu atanditenga pa ulendo wakuti tiunike kagulu kena ka nyamata 5 kamene kadadzatenga mipando ya amene ndikwatchula pamene papandangotchulapo ochepa 5 iwa. Anapitiriza kupangabe bizinesi zomwezi, kubwera m'mayiko kumene kumasungidwa magazi, kuzasinthanisa mabotolo a magaziwo ndi mabotolo magazi aziweto. Mumadziwa kunena kuti mankhwala a mtundu uliwonse, makampani opanga mankhwalawa akapanga mankhwala amayamba kuyeserera kaye ku chinyama. Mumve pamenepo ana a Mulungu. Ndi akayeserera ku chinyama poopa kuononga moyo wa munthu, akaona kuti zagwira, ndi pamene amatenga mankhwala aja tsopano nkuzambaya munthu kapena ndikuzamwesa munthu. Kodi masamu ake ndi otani pamenepa? Mankhwala amene angagwire ntchito mu chinyama kuchiyesera chinyama chinkusafa, kutanthauza kwake nkwakuti ndiye kuti magazi a chinyama nda munthu ndi ofanana. Nditanena kanthu pano, pamene mukuchita mix macolors, ndi zovuta kwambiri kuti mungatenge pinki nkutenga girini kuphatikiza kuti kupasani red. Muyenera kutsatira makala ofananawo, mukaphatikiza akupaseni red. Koma funso ndila kuti masamu ake ndi ati oti angatenge injection ya mankhwala apangaja ndi kukachibaya chimpazi, kukayeserera pa chimpazi, kuona kuti chimpazi sichinafe, nkutenga mankhwala amenewo nkudzabaya munthu. Zimene zikutanthauza kuti magazi a munthu ndi magazi a chinyama pamakhala kufananirana kumene kumakhalapo, kumene kumapangitsa kuti chinyama chisafe, ndi kumene kumapangitsanso kuti munthu asafe akamwa mankhwalawa. Tuno pamveke pano. Ndiye ukaswiri wa Katangala amene anachitika chaka chimenechi
wa kutenga magazi amene anafunika kuti apite ku bungwe la chipembedzo cha Satana kuti akagulitse makampani opanga mankhwalawa. Ndi kumene kudapangitsa kuti Richard afufuza anyamatawa chifukwa anakagulitsa zinthuzi iligale, kukagulitsa mankhwalawa iligo, kukagulitsa kani zipangizozi ma ingredients amene amapanga kuti munthu apeze mwayi kapena kampani ipeze mwayi opanga mankhwalawa. Ma ingredient amenewa amathandizira kupanga mitundu yosiyanasiyana ya mankhwala kapena kuti matabuleti amene timamwawa. Izizi zinapangitsa kuti gulu la anyamata amene anachita katangale ku chipembedzo cha Satana kuti ayambe kufufuzidwa, akayambe kufunidwafunidwa mosogozedwa ndi wapolisi wa chipembedzo cha Satana amene amatchedwa kuti Richard Adamson. Inali nkhani yosautsa kwambiri mukayang'ana ndondomeko kapena ni nkhani yosautsa kwambiri mukayang'ana ndondomeko ya zinthu zimene ana a Mulungu ku dziko lapansi timazitenga ngati mbali yabwino yopanda tchimo yopanda chifukwa. Makamaka tikafika ku gawo la zaumoyo ndi thanzi limene tili nalo, limene limathandizira kuti chikhristu chidzipita patsogolo, moyo udzipita patsogolo, thupi lidzipita patsogolo. Mozama kwambiri pamene pakuchitika ndondomeko ya zaumoyo yokhuza mankhwala. Malinga ndi umboni ndikukupatsiraniwu, muzapeza kuti mkati mwa kufotokoza kwangaku ndikuwulula za zipangizo zimene chipembedzo cha Satana chimayikapo dzanja pa mpangidwe wa matabuleti amene timamwa, mankhwala obaya amene amagwiritsidwa ntchito ku dziko lapansi. Now, ulendo umene ndinayenda ndi Richard, ineyo ndinayenda naye pa zifukwa zakuti mzanga Richard anali ophunzira kafukufuku wa boma weniweniyu amene apolisi amapita kukaphunzira, achitetezo amakaphunzira wakafukufuku kuja timawutcha kuti uCID. Pamene ine ndimapita chifukwa chakuti ineyo nali the best ku mafungo aziwanda ku dziko lapansi. Ndeni mafuna kuti pamene pandipafotokozereso momveka bwino. Ziwanda zimakhala ni mafungo amene zimanuka. Ngakhale lero fungo limenelo simalimva chifukwa chakuti muli ku sataniki. Ayi, mumatha kulimva monga munthu amene amamva fungo, amene ali ndi mphuno. Ndi ziwanda zimakhala ndi mafungo. Ife ine ndinangopita kukaphunzira nawo pamene ndinali ku chipembedzo cha Satanachi za mafungo aziwanda, kuti pamalopa pali ziwanda za mtundu uwu ndimatha kumvera fungo. Imene ndi experience imene ili ndine ngati munthu amene ndinakhalako ku chipembedzo cha Satana. Ndeni mafuna mumvepa kuti mafungowa samveka chifukwa chakuti ndiyo satanist. Ndi fungo limene limamveka chifukwa chakuti Mulungu anayika mphuno mwa iwe, koma kuchita identify kuti mukadziwe kuti simero iyi ndikuyimvayi ndi chiwanda, ndi zimene tsopano zimalira ife amene tinaphunzira nkhani ya mafungo aziwanda. Ndiye ine ankanditengera chifukwa cha mbali imeneyi kuti pamene akukapanga investigation za amene anapanga simago pokatenga
zipangizo zimene bungwe la chipembedzo cha Satana limagulitsa ku makampani ngati ena mwa ma ingredient amene amapangira mankhwala okumwa timamwawa, koma zili zochokera ku mdima, zochokera kwa Satana, zoyipa, zosafunika kuti anthu adziwe. Iwowa anapanga deal imeneyi nkukagulitsa ku makampani. Nawo pa ulendo umenewu ndi umene ndinakalowera ku mafactory ndi kukazindikira zinsinsi zimene dziko lapansi kudzera mwa World Health Organization mu ndondomeko ya mankhwala ndinakazindikirira kuti mafupa a munthu amapangiranso mapiritsi, zinyama ngati njoka amapangiranso mapiritsi, zinyama zina ngati ng'ona komanso njoka za mitundu ya nsato, anaconda, nkuzabwera ma black mamba, green mamba ndi njoka zazikulu zochitisa mantha zija. Ndanena kale kuti imeneja imakhala bizinesi yayikulu kwambiri ku dziko lapansi lino, ndipo ili ndi department yake yakuti mumatha kugwira njoka ija ku chipembedzo cha Satanako, nkupita nayo ku labu nkukayeza. Akakayipeza mtundu wa machemicals amene ali mu njokayo amakugulani pa mtengo wabwino, ndipo mukagulitsa iwowo amapita kukayika mafactory kapena kukagulitsa makampani amene amapanga mankhwala a mitundu yolekanalekana ku dziko lapansi. Ndi mnyamata mnzanga amene ndinayenda naye Richard, tidafika mdziko la America kumene tidakayambira. Ndanyamata ena mwa awiri amene anali okhuzidwa pakuba kumene anaba zipangizo zimene zimachoka ku ziwalo za anthu, zimachoka ku zinyama zina zoletsedwa. Kuletsedwa kwake ndikunena kuti chifukwa chakuti makampani opanga mankhwala safuna kuti gawo la zinthu, zinyama ndi zinthu zina zimene zimagwira nawo ntchito pakupanga mankhwala zimene ndizosadyedwa, anthu azidziwa kuti zimenezo zimatenga nawo mbali pakupanga mapiritsi. Ndiye kafukufuku ananditengera ku kampani yayikulu yopanga mankhwala imene imatchedwa kuti Johnson and Johnson. Tidayenda ulendowu kukafikanso mu kampani ina yopanga mankhwala imene imatchedwa Pfizer. Nukumbukira bwino, tinayenda kampani yachitatu imene inkatchedwa kuti Brimstone Myers. Koma ulendo tidakagona kufupi ndi kumene kuli kampani imene imatchedwa kuti Eli Lilly. Mafactory amenewa pakafukufuku ameneyo adakhuzidwa nthawi imeneyo nkuti Astra, kampani yopanga mankhwala, isanalumikizane ndi Zanega kuti adzipanga chikampani chachikulu chopanga mankhwala chimene chimatchedwa kuti AstraZeneca. Astra ndi wina, Zanega ndi wina. Wina ndi waku Britain, wina ndi waku Germany. Ndi anapanga kampani imodzi imene imatchedwa kuti AstraZeneca. Awa ali m'manja mwa World Health Organization, ndipo amadziwa ma ingredient onse amene makampani amenewa amapangira mapiritsi
amene amapita ku dziko lonse lapansi. UN ikuziwa ikukhala m'mimba mwa chirombo, ikukhala khomo lolowetsera anthu m'mimba mwa chirombo chifukwa chakuti they are aware za ma ingredient achikunja, ma ingredient oyipa amene amatengedwa ndi kukhala nawo part of kupanga mapiritsi amene anthu ku dziko lapansi lino timamwa. Tamverani, ine ngakhale sukulu yanga idali yochepa, koma mtundu wa maphunziro kapena mmene ziwanda zidandikonderera ine, zambiri mwa izo nkuzakhala mwa ine nkupanga maziko ndi kumapanga manifest zinthu zolekanalekana zinkachitisa chidwi ufumu wonse wa Satana, ndipo ndinali okondedwa kwambiri pazifukwa zolekanalekana pamalo amene munthu sakadafunika kufika. Ndinkafika chifukwa mbali yangayi inali yofunikira kwambiri. Choncho pamene tinafika ku makampani ena mwa makampani amene tidayendawa, ndi mmene tinakayamba kuonadi kuti muli maskeletoni m'makampanimu amene akugayidwa ndi kumikisa ndi mafuluidi a mtundu wina ndi ma ingredient olekanalekana kukatulusa mapilisi ndi mankhwala osiyanasiyana. Ndinaonera ulendo umene tinali ndi Richard. Ndikunena kuti tidalowa mu kampani ya Johnson and Johnson makosana, ine ndi manja angawa ndi miyendo yanga iyi ndi maso angawa ndinapita with my naked eyes kukaona maskeletoni ali mmenemo a wanthu, zigama zili mmenemo za wanthu. Nkumapeza kuti kuli kafukufuku wakuti mafupa a original amene anasungidwa ku Rwanda ndi Matutsi ndi Mahutu ku nkhondo ija yayikulu imachedwa kuti genocide, mwalumali mmene muja adakalira bakiri atakayendera muja. Anyamatawa anapanga trade in, amapita 1994, 1995, 1996, 1998 kumatenga ma fake skeleton ndikumakasiya ku Burundi kaya ku Rwanda, kenako nkumakatenga ma original skeleton anthu ophedwa kunoko, ndipo that museum inochitidwa fund ndi British Museum kumaisamala anthu antchito amene amakhala kumeneko, zisamaliro ma chemicals mankhwala kuti fungo lisamachitike, kuzichita kuti mafupa aja aume bwinobwino, ndalama zake imapereka ndi boma la Britain. Koma panachitika trade in ndi kukapitisa makampani ngati Johnston, Pfizer, anapitisanso ku Emugen. Makampani ambiri aku dziko lapansi amene ndi mafactory opanga mapilisi, ndikunena apa kuti amasunga chinsinsi cha ma ingredient amene ali oletsedwa ku dziko lapansi. Mwachisanzo ku China kuli kampani zimene zimapanga madragi, koma makampani amenewo siwobisa kwenikweni kutenga zinthu zopangira mankhwalawo, ndipo amanena kuti mankhwalawo amayenda mu maiko okha aku Asia ndi maiko amene kudya chakudya chimene chocho kuli kosalesedwa. Mwachisanzo ngati kudya nyama ya njoka kuli kosalesedwa, chifukwa chakuti zina mwa njoka zimatulusa makemiko abwino opangira mapilisi, amatha kupanga
mopanda kuzemba kwambiri ku makampani kwawoko ku dziko lawolo, chifukwa chakuti chakudyacho ndi favorite, ndi chimodzi mwa zakudya zimene amadya. Koma tsopano akafuna kuchosaso njoka zomwezo kuzipanga nyama yoti anthu akadye, akafinya makemicals amene akufuna mmenemo kuti ayike mabotolo ticha timapanga timabayisa ma Jackson, timabotolo timene ticha mumakhala mankhwala amadzi obaya, akafinya mafluid akewo, madzi akewo, ndi kusakaniza ndi ma ingredient ena ndi ena kuphatikiza zina za chilengedwe, nyala ndi zinthu zina mmenemo, mamyekula ndi anzawo, nkupanga mankhwalawo. Nyamayo imakonzedwa mwaluso, nkuyifananisa ndi ya ng'ombe, kuyifananisa ndi ya nkhumba, kuyifananisa ndi ya nkhosa, nkumayichita paki m'mapaketi ndi kumayitumiza kumayiko mwatsoka ku Malawi kuno, chifukwa chosafuna kupanga kafukufuku wokwanira. Inapezeka kuti zimatha kubwera m'mahotelamo kuchokera nthawi imene tinatsegula khomo la 5 star ku Malawi kuno. Zakudya zoletsedwa ngati zimenezi zinayamba kudyedwa m'mahotela mwathu, ndipo imabwera ngati nyama yochokera kunja, atakuyikirani bifi, akuyikirani kaya nchani, kayayika poko pamwambapa, mmene angaonere pobisa the real identity ya chinthucho. Zikuchitika m'mayikomo. Now, umboni wangawu ndi wakuti nditalowa m'mafactory amenewa ndi mmene ndidakapeza kuti theka lina la mapiritsi limapangidwa kuchokera ku mafupa a wanthu, ku maskeleton a wanthu. Skeleton, fupa la munthu, limakhala kuti likutenga nawo mbali pakapangidwe ka mapiritsi ena amene anthu timamwa. Tsono ndinayamba nkuti ndi m'mimba mwa Satana ndiyerekezi ku masiku athu ano, komanso ndinayamba nkufotokozera momveka bwino kunena kuti tili kufupi anthu fe kuloweratu m'mimba mwa chirombo, mmene munthu adzalephere kutembenukamo ndi kutulukamo. Mapirisi amene timamwawa ambiri mwa iwo timakhala kuti tikudyanso munthu, kapena kuti zipangizo zina za mthupi la munthu zimapezeka kuti zikuthandiza ife, chifukwa chakuti pali luso lina limene limanena kuti chinyama chimayenera kuchiza chinyama chinzachi, munthu ayenera kuchiza munthu nzachi. Tsono mujatichitiramu kuti amatenga impsyo ya munthu kukakuyikirira iweyo, yochoka pawina kuyika pawina, masamu ake ndiyambire pamenepo. Amati awa kapamba wawo anaola, koma mutha ukatenga akapamba amakunamizani kuti amakhala mofolo, amati angati ndi amadula mmodzi kuyikirira impsyo, ukayikirira mawina, basi wina amayendera impsyo imodzi, wina kumayendera imodzi. Ndizotheka bwanji kuti impsyo ya munthu wina ikhoza kukayenda mwa munthu wina? Kodi ndizotheka bwanji kuti magazi amene ali mwa ine akhoza kukalowa magazi amene mwa mwana wanga kapena mwa munthu wina amene wadwala, ndampasa magazi ku chipatala, munthu chankumapanga survive? Ndi chifukwa chakuti thupi la munthu, zipangizo zili mwa munthu zimathanso kuchiza munthunso. Ndekuti zinthu zimene zili zamoyo mthupi la munthu wina zingathe kulandiranso moyo kuchoka ku thupi la munthu wina. Ndi chifukwa chake mafupa anapeza kuti angathe kuonjezera, kuchiritsa, kapena kuongola, kapena kupereka bata pa maululu amene munthu amakhala nawo. Zimenezi ndi zimene ndinapeza ndikuona ndi maso pa nkhani ya mapiritsi amene timamwawa.
maulendo olekanalekana amene amayendedwawa ndingakupaseni kuti palinso magazi a munthu amene ndinanena kuti Gologotha anakwanisa kusonkhanitsapo magazi amenewa nkukagulitsa kapena nkukapereka ku zipatala zolekanalekana kuti akachite trade in ndi magazi a munthu. Gologotha anatengapo 80 liters ya magazi a nkhosa zenizenizi nkukapereka mzipatala, ndipo chaka chimenecho nthawi imeneyo anthu amene anadwala ndi kufuna kuchizidwa podzera ku magazi kuti analibe magazi, ena mwa anthu a dziko lapansi a nyengo ya ma 80s anapeza lilifi zipatala zitatenga magazi a nkhosawa kuyika m'matupi mwa anthu. Chinsinsi chake ankanena kuti dokotala wake achoka ku Zimbabwe, dokotala wake ndi bulino achoka chipatala chakuti, achoka dziko lakuti. Ndiye nthawi imene ija madotolo anali osowa, ankakweradi ndege nkumayenda mzipatala zikuluzikulu za dziko lapansi kukathandiza ndi kukachiza nthenda ina yake imene madokotala a dzikolo kulibe ma expert amene angakwanise kupanga zimenezi. Ankatsatira pa thupi la munthu mayendedwe a nerves, mayendedwe a misempha ya munthu mthupi la munthu, ndikudziwa kuti msempha uwu ukhoza kulandira magazi ochoka ku chinyama ndikuyamba kukalowererana limodzi ndi magazi a munthu atayikamo makemiko amene akapanga dilute mphamvu za magazi zija ndikukazichita image amalgamation pakati pa munthu ndi chinyama. Zimenezi ndi zinsinsi zimene safuna kuti zizidziwika. Ndi chifukwa chake mpingo wa Mulungu tikuyenera anthu kubwerera pakudalira pemphero ndi kulolera kuti tidzituluka mukudalira mapilisi, chifukwa sitikudziwa kuti ndi pilisi mtundu wanji imene yakupezani, imene muli ingredient yochokera ku ziwalo za munthu kapena ku njoka imene inuyo njoka mutapha simungadye, koma akudyesani njoka ija kuchokera ku mapilisi. Ena sitidya nyani koma amakudyesani anyani kuchokera ku mapilisi. Ndulu zolekanalekana za zinyama za ku dziko lapansi kuphatikizapo ng'ona, inu simadya ng'ona koma mungayidye ng'ona kuchokera ku mapilisi, chifukwa cha mantha akulu akuti ena mwa mapilisi amene timamwa amachokera ku zinthu zimene inuyo baibulo linanena kuti musadye. Ndi chifukwa chake tisadalire depend on drugs ngati ana a Mulungu. Chimveke bwino chichewa chimenechi, tisachite depend on drugs. Tiyeni ana a Mulungu tilole kuti Mulungu adzititsogolera mu zikhulupiriro ndi chikhulupiriro cha pa Mulungu, kuti chidzisogola mchikhulupiriro cha pa Mulungucho tisadamvetsere kaye njira zimene dziko lapansi linapezera zimene zimakachita cure ma disease olekanalekana amene ife anthu amatipeza. Pamveke pano simapilisi onse amene amapangira ma ingredient ochoka ku zinthu zoletsedwa kudya ayi. Mwachisanzo tili ndi chinyama chotchedwa nkhumba. Mumadziwa kuti nkhumba imatulusa chemical
imene imathandizira kukubayani kuti pachite zanzi pamalopo, kuti posoka musamve kuwawa. Ngati chemical imeneja amayitenga kucha, ndiye kuti ngati abusa anu a Seventh Day Adventist adavulala nkukasoka, ndiye kuti anadya nkhumba. Ngati abusa anu adapita kokachosesa zino nkuabaya mankhwala oletsa ululu pochosa zino, ndiye kuti anadya nkhumba. Koma sidye Nsilamu anadya nkhumba, wakaidyera kuchipatala. Waidyera kuchipatala Nsilamu, ndiye kuti munthu ameneyi mwandyesa haramu. Chiwo chikhulupiriro chawo chimakana kudya zinthu zaumve zimene Mulungu wawo analetsa kuti anthu asazadye, ndipo chimodzi mwa icho ndi nkhumba. Taganizani kuti zigama za agalu zili ndi starch amene amapezeka kuti akachite kava kachinyezinyezi shine, tikama anzathu amapano bita ndi awa amene amapenta magalimoto, anzathu openta magalimoto, amapenta primer, amapenta wino chikama chana, amapenta wino ndi amazapenta osiriza, amamutcha kuti shine, kuti akapenta ameneyo basi galimoto ikongole. Shine kamene mumakaona pa ena mwa matabuleti, mumafunika kuti mukhale timafupa tina tagalu timabweresa shine pa ngati pa mapirisi. Ngangati amene mungakonde kumva kuti pirisi munali fupa la galu? Palibe. Ndi amenewa ndi malamulo amene mumakapeza mukapita ku makampani ngati tachulawa amene ndi Johnson and Johnson, Astra analumikizana ndi Zanega. Musaiwale kuti AstraZeneca, Johnson and Johnson ndi makampaniso amene 2019 adawina contract yopanga mavaccine. Pa contract yopanga mavaccine imene anawina makampani amenewa, musaiwale kuti chemicals ma ingredient opangira mavaccine wa munkapezeka chimpanzee. Kotero kuti anthu amene anabayisa katemera anadya chimpanzee, anadya nyani. Chimpanzee ndikulemekeza ndi nyani, munadya nyani kuzera mu mavaccine aja. Mujati nkaletsa kuti aya na Mulungu zimene zitisapange nawo, zimene zitisapange nawo. Ine ndinkaunikira kuti ndinali ndi ulendo opita kuma ena mwa makampaniwa ngati Johnson komanso mpaka na pa Astra pamene ankalumikizana ndi Zanega, ndi kumene ndinalibe. Koma Astra yopayekha tidafikako ndikupeza zina mwa dilu zikulu zimene anthu aja amapanga kumayiko pogula zimenezi. Pakadali pano pa latest angotulukiranso mankhwala okumwa amene ingredient yake ndi tsitsi la munthu. Ndiye kuti kamwa ya njoka, mimba ya chirombo pamene ikutsaguka, matenda ochuluka akubwera ku dziko lapansi. Ndiye matenda ambiriwa ndi amene akupangitsa kuti ambirinso amene timapembeza tidzipeza nawo thandizo ku mankhwalaku, kotero kuti tidzikhala kuti pa nthawi yomweyo Satana akutilowetsa mimba ya Satanayo. Ndimalize ndi kuti odwala ayenera kupita ku chipatala, ozunzika ayenera kusakasa thandizo la chipatala ku dziko lapansi. Koma kudziwa kumasiyana ndi kusadziwa. Mpaka tsiku la maomboledwe pamene tikuyandikira zipata za kwathu, Ambuye akhale ndi mpingo wa Mulungu kuti mwa tsiku ili pamene tikufika pa gombe lodala tisakakhumudwe tikusiyidwa pa zifukwa zina zimene zinalipo monga mwa zinsinsi
zimene sizinavumbuluke, koma aliyense adzakhala atadziwa. Mulungu akusamalireni pamene mukuchita chisankho chokhulupirira Mulungu, pamene mukupanga chiganizo mmutu mwanu chokhulupirira Mulungu. Ambuye akudaliseni. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso osayiwala kupanga subscribe. Zikomo.